Assalomu alaykum dostlar, qalaysizlar? Qazaqcha kanalga xush keldingizler. Dostlar, bugün kunlarning töresi juma kuni. Juma barliqlaringizga mubarak bo'lsin. Jasagan duo niyatlaringiz qabul bo'lsin inshaalloh. Dostlar, bugun saat hozir 10 dan 13 minut ketdi. Men tangerdan erta chiqqan, Qarag'andadaman men. Qarag'andani kundan-kunga Qarag'andi mag'an o'zimga unab kela jatir, bilmayman. Sebep ko'p, o'ta ko'p. Sebep bir gana emas, sebep ko'p. Osi video barisida aytib o'tem, joy men. Al hozir bastay жумусту тапшырыштарды кабылдайк. Азыр 10 заказ болду. Аз жумага дейин жумус иштейбиз. Жумада иншааллах жумага кирип чыгып, одан кийин тамак ишип, одан кийин кайтадан кешке 11-12ге дейин жумус жасауга тырысабыз, эгерде шаршап калмасак. Эгер шаршап калатын болсок, бир 10га дейин, как минимум дейди, эң азы саат 10га дейин жумус жасайбыз. Ал достор, кеттик, кабылдайк. Мынакей достор, заказ келди бизге. Комфорт тарифинде. Dostlar, tağı tayırıga çıktı. Dostlar, mineki saatte 11'den 30 minut öttü. Men hazır tağı da tayırıga adam alıp geldim. Neşinci zakaz alıp geldim mi? 16. zakaz, ron 11 min tenge oldu. Kazır emeğinde men zakaz kabıldadım, para jatırım. Oğan deyin, men sizlerge bağına Qarag'andı bağlandım. Ap para jatır degende aytıp öteyin. Bastapkı 2 sebep. Birinci sebebi parkovka, mine osu tayırımın artında tayır tur. Parkovkası ötte ülken, bisplatna. Astana'da ay jerge kirmeniz, paşte barlıq jer plat. Ekincisi, joldarında, andayda probka az, joldarı keng ba, bilmeyim, svetofordarı kişkene azdau, Astana'a Qarag'anda. Bırak probkaları osunday az, köp emes. Osu eki sebepti aytayın dep edim. Негизи эки ак себебимиз, азыр барлык себептерин айтып өтөм, бирте-бирте. Кеттик биз заказга барайык, бизди күтүп тур. Достор менен мындай Здравствуйте, черный туксон. Мне у вас на заказ дар тусып турат, мен биз последний заказ алдык. Достор, мынакей биз жуманда окуп алдык, тамакты да ишип алдык, карынды тойтурдук. Энди Кудай каласа азыр биринчи тапшырышты кабылдадык. Азыр мен түскө дейин Жумага дейін 23 тапсырыс жасадым. 23 тапсырысымыз 14377 теңге. Міне қазір енді 24-сін алып жатырмын. Алдым. Енді қазір соған бара жатырмыз. Одан кейін кешке дейін Құдай қаласа 50 тапсырыс жасауға тырысамыз. Достар, біз 27-28 тапсырыс алып кете жатырмыз. 28-ші тапсырысымыз. Айтпақшы, 27 тапсырыс 16400 теңге болды. Міне 27-ші тапсырысымыз. Glow мен темекі. А, мынау да Glow екен. Мынау аппарат, мынау темекісі. Тартпағаннан кейін білмейміз ғой. Мен ойлап отырмын, мынау наушник па деп. Мейлі 28-ші тапсырысымызды жеткізейік. 270 теңге ғана шығып тұр мынау заказ.
Достар, бағана глоу бар ғой. Адамды қанын ішті. 3 минутта жетіп келдім. Одан кейін күттім, звондадым. Қазір звондаймын деп сөндірді. Жіберген адам. Содан кейін 10 минуттан кейін телефон қарап ұмытып кеттім. Қарап отыра бергенмін ғой мен де телефон. 10 минуттан кейін звондап тұр. Мен звондай алмай жатырмын. Алып кіріп бересіз бе деп. Алып кірсем өтірік барлығы. Телефонда құсап тұрған жоқ, просто шыққысы келмеген далаға. Со алып кіріп бердім, мен үстіне қосып беремін, қосып беремін. Ажданияның өзі 500 теңге шығушы еді. Маған платный ажданияны қоспағанмын ғой. 300 теңге тастап тұрмын маған. Мейлі ақшасы емес қой, просто 10 минут ішінде мен тағы бір заказ жасап алушы едім. Үй! Мінекей достар, сағатта 6 болды. Бізде енді ғана 30 тапсырыс, әлі 20 тапсырыс бар. 6 сағат уақытымыз қалды, 20 тапсырысымыз қалды. 6 сағатта құдай қаласа үлгерсек, 50 заказ орындалады. Және бізде айтпақшы достар, бонус көтерді 11600 теңгеге. 11600 теңге алтада. 31-ші заказға келіп тұрмын. Неге созылып қалдым? Айтпақшы, бағанағы Glo 2 минуттық жол 17 минут уақытымды алды. Одан кейін тағы бір заказ, оны барып күттім. 5 минутқа дейін күттім. Платный ожидание негізі 2 минут отмена жасауға болады. Ол шыққан жоқ. 15 минуттан кейін отмена жасадым. Айтпақшы, бұл жерде тағы Қарағандының плюсы, Қарағандыда платный ожидание 2 минуттан кейін заказды отмена жасауға болады. Астанада 7 минут күту керек, одан кейін отмена жасау керек. Бұл үшін Қарағандының тағы бір плюсы. Ол одан кейін екінші плюсы, точнее, тағы бір плюсы, екінші деп айтпақ қойын. Тағы бір плюсы водительдер. Күшті. Водительдер өте күшті, себебі бір-біріне жол бергенде немесе жолына алыста келе жатқанда жолына шықсаңыз сигнал баспайды, кішкене тормоз басып өткізіп жіберіп содан кейін дальше кетеді. Ондай случай менде өте көп болды. Достар, мына заказ синий зона бітуіне 4 минут қана қалды. Қазір құдай қаласа соңғы заказды алып үлгерсек, одан кейін ары қарай 38 тапсырыс бізде. Бензин де бітіп жатыр. 129 километрге жетеді дейді енді. Максимум жетсе 70 километрге жететін шығар қаланың ішінде. Достар, мінекей сағатта 21.09, 9-дан 10 минут өтті. Бізде 41 тапсырыс болды. Тағы 4 тапсырыс жасасам тағы бізде 10.000 теңге бонус болады екен. Сонымен үйге кетеміз, себебі ертең таңертең тағы ерте шығу керек. Әлі білмейміз, мына 4 заказ қанша уақытымызды алады. Сол үшін бүгіндікке 10.000 бонус 45 тапсырыспен тоқтатады екенбіз. Себебі бүгінге үлгермедік. Алыс тапсырыстарды көп беріп жіберді бүгінге. Ал достар, мінекей бізде 45 заказ 10.000 теңге алдық. Құдай қаласа сағат 22-23. Енді 50 тапсырыс жасауға болады. 12-ге дейін уақыт бар, бірақ ертеңгі күн бар дегенде қиналып қаламыз ертең. Сол үшін осымен тоқтатамыз. Ал достар, мінекей сағатта 10:30 болды, кеш болды. Енді біз бүгінгі сменаны тоқтатамыз. 45 заказ 26.900 теңге болды. Жаман емес, бүгін жұма күні, жұмыс күшті болды. Түсте тамақ іштік, демалдық, жұмаға бардық. Соның өзінде 45 тапсырысқа үлгердік. Машалла, күшті. Жақсы, енді достар, келесі видеоларда кездескенше сау болыңыздар. Айтпақшы, мына каналға жазылуды ұмытпаңыз. Әрине жазылып қойыңыз. Қарағанды.